Nar hello wamo. Bhfuil an neamhta teachtar na singles sin bhfuil. Mar sháid tá tachas agus pean fósaran agus ní chudan me níal réir. Ach nach ile bud seán amach go bheith cóún is nach bhfuil. Bhil sinna déad a dochtú freisinach. Cais an ná rí sé cechad an sim. Cecha bhil tú chólín is Tá me go breá go maithagatach. Tá staidim gus gála gealta. Ar a chólín nach chuil agus síl mór nach féidir singles a hógal a gona rita naid. Ha ag an nám cheann is ní bhór goáinna bheith féar chóirmach. Agus a gála sinna hána cear na beiche bíocha sé. Chéan, ní hen fút an máta tar am an anim dé. Well na sin héanaan is bhama, beidir nach cheartta bheith géirí machchas de leab chorbe. Téidir bhhailinn seach slic de cí. Marrána tuaise, beit a bróg a míltead. Well a leidin a cos le ex-murderer. Á an iachtaí teachos. Tásúla nach ceapan tú an wisach an idirúsáid. Hi, Rosa. Hi, Sharon. She bheagsúla World War III na ruir a céint. Siadí bhríanna bid effer. Indiana Jones, Van Virginia. Hi. Hi. Chas mar Sharon na lána, tíochtú mas a scaile. Ó, ma chuim na cichú jobs café gael. Tá. Cos se bheith galar é nos? Ó, tá sé dar dulgad amach ar mas go slíomh cíns de hógra tríolíochta. Na banna dóla, tá géolaí ón ollscoile dúirteach. Géolaí? Céirt sa? Geologist atá gceiste go ceapain? Well, táneart géolathe hart an seoirí chuig. Ó, níon fúnta laid am go a field trip seo an lá acá a carta clocha. Sure, éis Rosa, bei mi sé sé taréis am lóin. Ná bag leis an field trip sin, gus raci an bhirte gon isteach sa bailile mór le chéile, cad i ceapa. Ó, bhrálam go néontí leat ach tá neamar chu deasnal tíon tam na rin seach na nos. Look, barna bheith gimocht, mar mis an bus. A tuig ré, ní an nach field trip péis ceile. Tuig tá. Tá brór ar an faoin mhuiil. Cad is féidir am ágat? Cup an coffee agam le tal agus cean gan na déana sin, má sé de heile. Bíon rí sin í atánta. Hui sé? Go bra. Be ceanna go sin agam. Tse, más féidir. Ok, fiber be, túra mé sí iscúte. Hiya. Oh, hey, ce chutam. Ní creis éis seo. Here. Tá cara a chuid cín Declan ag agrúta spáanta sé London. Ó bheith. Agus, tá duine den na Green Graffadóir a bhíle bheith páirte an tréis tarint amach. Agus ba bhile Declan do héir sa chur na áid. Céirt? Éiste chuir. Tá mo gána idir lábha go mar atá sé. Gallery nua in Neil's Yard smuoine faoi. Neil's Yard? No. Bé nó amach eibrí géist. Ach sin an rud is fearr. Hís cín bheith labhairt le Declan. Chuir sé roinnt Green Graffna ón seo bhíad an lachlí a chuige ar email. Agus a haan siad go mór leis. Agus? Agus, cílíonn sé sin ghfuil an obair ar fad déanta go Hamlet. Ní creidir mé seo. Plát lí ar dús, níos London, ceanna te bhfuil pulagad? New York, Munich, Berlin, Milan, éáid. Agus lump sa stúdiónis tá cholín ó cahan. Tá cúnaí ar cholín agus a ráthir sémas, I dachín beag ar an ghlachscoiltí ras na rún. Tá cóirle cundé inis I ggéire an cóirmhór nó ras na rún a hógeal agus a heach a leagan. Caiise go tú chrína chéile carta go scéil se cholín. Tá mu chrína chéile, agus cepanach na chorúd is meas a déach tarlú géna na chur amachchas a hachéin. San áidir agus a tógiúhe? Se cholín. Caiise goil se úfasach, go háirí go dunicís go dísa. Chun bud smú a chur intas armsa faoin scéil se. Caiise gon se feartarí se. Cén cinál taide a rinne siad an chlár seo. Well, tá cinnte gola chun fiad cíci. Hello, radio pobl. Fuair mamach go bhéit hí an bóthir se a thógeal thar cuasa difriúil. Cepa mar rá go bhéití a thógeal thar trí chósa difriúil, agus nach goireach sé steach náach ar hémas ar cholín ó cahan. Caiise goil sib spréachta faoi. Tá muid spréachta faoi. Mar ní hiigi muid céim fáin nach bhéití cuasan bhóthir se a chur an náite cintealagus nach gur steach náach orinne. Well, ní húan téim duine a bháin atá de húdam gur cheart an cóirle chundé smaoinú ríis bí cá goirise de móthir. Ó, nó me a bháin, fecim go gluoch takeí steacha. Agus éan lína tá Philip ó Canaván, feimmenach an cóirle chundé atá fleagrach as an bhhain a rostí rún. Fáilt róca dín chlárú Well, gur mágat agus is málam an deise áil an scéal a bhíú. Féin rééis dal siarthugah sa stúdiú an sin ar maidin dá mé cuire feite agam. Well, tá tú níanach liníis agus seans atsa de híomsach an scéal a thuirt,
Ach ce tal ráid is gré Chuair tú sin? Tá go le bh caiiteach am mulcha chin Ní bhór sé cuiú. Mar bit video pobl os an ún? Túair ball, ach is é an cuasa tá ranithe inis, an ceannas gura agus an ceannas sira, the road of least resistance, mar a deirtar sa méla. The road of least resistance. Ach cínte ní éach se gur cheap an cóirle chunta ghácoch burt hanóirí an teach an a rugú agus a tógúiad le bheith caiiteach ar a tráid. Agus sin a dara faointe a heastíon weim a chorin i gceart. Bhí neart ama ag na drathracha ó chaáin, dolí gcuine an phlean don bhóthar nua, cosúla cuile gcuine eile, ach níor cuir. Bhfuil sé sin fear a cholín? Well, seachí hála sénis na letrach i far sémas séine ón ggóirla chunda, chuis agus chuir sé a leatíhad. Mar ní ric sé cecha táhachtach agus bhí siad. Agus ní bhfuid me sé ná ní acha na déan ná deata chorab, nó gur an spriclá cait. Agus níos tá sé ródhearnach. Ach cínte úslí cheanbhan, gomach an cóirle chunda an ná tuiscinntaí anna do chás hémas agus cólín í chahan. A bhéach agus tá agus bíimiid ag dílá le cinenne Jackrucht mar seo an tamar fad. Agus sin an fá gur thug mé cuat faoi gó ar sémas ó caháin chun an scéalar fad a bhíú gó. Ach tíh mar siú. Ní éach an cóirle chunda neamháid a thuirt ar an cuir gunne atá ag pobl ras na rún. Mar agus scoir a cholín. Dinis tucham gur a bailachán sinachán agat a chuir gunne na planan seo, cecha le geirí leis a bheachtasú. Tá chuchéad sinúchan in segan go ddíireach. Rud a léirín céch mór go srína chéile bhí pobl ras na rún maiall ar a scéil seo. Tí tá a rá go bhfuil. Well tá mai cínta go bud scéal a haneos neart caiinte. Bhháilm gachrá chuí ar cholín agus idir rathir sémas lena bheachtas an teach in na rugú agus a tógaíad a hábháil. Níor bháile duine ar bithein a cheapú go gathí amach as ar deachmút ag didir orsfiúil. Ó, bhfuil Daniel, cebalta sa? Bra gur mágad. Hello. Hi. Cuineart. Oh no, Leonard. Social call tar siúla gomsa. Se brátha gin seo, agus siomh amá freisin. Bhfuil ar nó ní le nótar clós hain ein stói. Tá mu ar a bhire, idir éis agus an B&B tá sibh set up. Man nach bhfuil sé go bíchsaid, scúil muid chuníir gosa. Á chróg cha vín smuid. Sin méid. Puntan sin Daniel a dheil. Gur mágad. Sánaí. Slán, slán. Cé sin óir? Ó sin Daniel McLaughlin. Tás a fear thógad tanad nó gnó sin. Chanín sé sa mí an bíhúil sa ar bhín se háart a gúnaí. Fearde sa manam freisin feiceir stam lena chearttaína hórtiú? Yeah, okay, yeah. Denise, dan heistru na salach. Lána tú na vis nú með dat. Tá brónam fri seo nach Cámis imimecht, okay? Yeah, slán. Tá ma déir chuna taps a gláán inis, okay? Lána tú na vis sé sin jintad. Bhfuil is sat, ach ní dóilm gúil se lút imod job description go gaha mis na ashtrays a glána. In fact, níach mé únar pop riamh ar glána ashtrays. Chaid sin ní teannas go láirpa se chuirbe. Níor haine sé gomsa be na mórach í chuirta a deile leis an nagalún sin bíchasa. Ó, ce fá? Rágur muid caiit amach I nnéire is síl. Tá sam nach chuir mé óg níos smóchaid sinna. Chananam dé, ní mé mar a bheitchan erin. Minni se an aglah níos drámatúil, a mís chlár radio be a seo, digin tú. Fairplay to cholín, hín chláirsin ar cían. Ceir mo tar mádar. Is fiad a líb a cholín, chanis tú trasta haar cín ball ó dhéart. A docha le a bheith dhéanaí Sara hólín, be bolgam tégann? Mar si gur a míle maithe a híle. Chatrina, bhí sé sin ar chean de na písaí ile seirta be bheasad á chula be riamh. Go me leisce? Se, ná múna chuite gohfuil dulgas ar ile seir an dá híte scéile inseid. In nenam dé, cén fána chuchtú cuiread a Philip O'Canavan páteach achar sa cháin. Marach go glís éisteach, marach sin bheith clár omláin cléirta chur amach a gí. Peidir Denise nach bhfuil na heistréna luite mar chuidead go dúil go síoch.
is cosfuil gwyl budéil ala lwyti on. Ca mae'n y jawl corpus sy'n y lefyr i ystwyr y cynt. Nes ydyn ni, spesial y tiac o gairi, dy balwn y model ala siag agos, wel, ni eto mod i ddech o'r job agos iad masgri Swiss mar sy'n yr eto. Ys ydyn ni, sy'n yr ierym sy'n ortsar o ddeg yn diana tŵ am ar ierym ort. Agos go brach o'r eist, na lawd lomsa, mar sy'n os cwr mwchyd cwestiymeri. A haig, mwchyd sy'n customary atá gest. Sé manam sy'n at ar copi sy'n fob agus ar an geadúnas. An cuimhin leat? Denise, lomsa pob seo. Tígan y ferta nes nach tígan? Nach tígan? Tígan. Tígan. Tígan Denise sin taigín. Tá sí go chur ser bhelaí. Brú sí ra adama. Agus má bhrún. Tá chuide gona ceanóga sin soch bádaráte cear go leor. Ní go bhelaí mar a bhhuiime sin pop sé éis. Beidir a bóideán. Ca sé go le bealcha cinnte go fear delío clistis go heilte le taine is le. Tá fáintis arm nach bhfuil haig. Le tú rá. Tá a héalchaid at a pléiles de cuasaí se. Bú tú rám nach dún an rud chu siimplí leis sin íon agus a fob héin a ola deis gon tí go lei sé ó cheart. Brenna haig. Be mé fíneach. Ní bhláiritinis sim mhór airigidál. E dícoch es an íosach bancatá an enim Denise. Le go meach seansa behead. Mar a bheith sí tachtaí dosachan. Mag. Brenna haig. Tá na fíorchánacha chuineal súil dhéarart. Fárat rudí ága mar atá siad faoi láidir réon bhealach. Tás ar gur chemne túra chroniú tu go leis bhaint deúin? Yeah, right. Nes, tá dúra teartiste, son heart go mar foibe bí agad.
Pagan sin me go dtí déras tú leáide lún. Look, bhí me dtíir chun sear bheithem. Ie bhain ní lecha seo a coppla bommate. Ó, look, tá rán ar mar seo. Bhain ar mar an rá go ne chuir leis go fáil, is tusa únear an fob seo. Ie, an bhean mór go nó. Nach am atá saoil. Tu go muid á seo Denise, ma ibrin me le chéile. Ní hé cólín an tean a bhána tá beáín trína chéile foioi láthir. Ó, ce ag istead? Vince, is a réan go lárin se lom. Ó, rá, tú ráile. Agus bíonn sé cá borb leis na chalíine. Ó, meú go téir. Well, tá sinnéad im ar fed tamilchan bheith é héin agus smuoine bhar chuilethirt. Tá trúagad ó héin, sinna bhfuil ann. Ó, mu se, jo searíid sin go gaiid, na bhí te go dím dírt stor. Ca mé rá bhfuil beáí nimní orm. Arra, cefa me. Well, an teachtain se caite, rinne mé díar jazz agus dír mé chuna go teacht ar bhathe leis an tíochanna chaméid dgan tú. Ach, is a régan gur lár Vince leis. Mes can túdar bhecha le sé. Agus ina dhí sin dúirt sé lom gur ceapan sé go bhfuil donnachas sásta gur scar sé héin agus sinnéad an chéile. Na mu sé díáréiteach. Measta bhfuil familí beidir da nach bhfuil go triblodí be go héine go. Ach má, cai sé bhfuil scélín bugí cínta bhí réin. Anis Katrina, tás agat sa go mai go gaithí mé má bhéla cinneal dúnta. Scéal be go bháin? Cén fannach dagan tú go dtí an rap party ihe marach, agus san sin, bé tú ná na scéalte ar fad a eil ón rialta iad thain. Sní máire, gur míle maid. Max níos. Wat is er gan? Dat is een hele zoele Naomi Campbell hoor. Hey Denise. Hello. Tá grúig álín agus Katrina. Tá sé fada, chelf, salupa. A hairdresser's dream mar Jerick and Kionella. Ar an béal Bonberry. No, an írin glán. An bhfuil is agad, ach má hastín ar fós an bara grúig a sin a dheall mé dit, well, déitín rud ag an aontach a dhéanamh don ihe marach. Ná ríide, skis op ar grúig deilech go mhróig san isis. Tá mar gur rud a cíns tá díadach afta cashwalks. Rud a cíns nach bhfuil fiús na salons an seo fós. Well, Craig na nácraid, tá go leor den na stílan a bhíad hart na hachtaidí ag teacht arás. An gifan iad na mullet hairdos a bhíad ag... Katrina, ar bhaith tú tuchas ar bíar de cligan le journas? Huh? Ní rud ráhór é. Tá stuff le fáil sa chemist a dheos réileo éasca go leor. Liscin. Am sin ná go dtíí Nancy. Mar a húsleine te go dtíar maidin na máide. Ó sí jom. Chuir go báiltá se áte Har. Óra ceúir méla tásta dhéh nach bhfuil áitin nó freisechain. Mu goideban. Cogur os a caiint ar bhehan se bhil sean go bhéit níharsta bhí bhela go dtíon pub tá mé hén Daniel a breáil go cúpla deach. An go mém sa fáta teoch í be nachta feidir, Well le bhá bheith tínta said tá sí gur cúlatar. Ní rhaine seochaid be réilíonn ar chumid deach tá le héine tá sé. Ó Daniel hello. Breanna chum tre ná teanna dionú déime tam. Chas Nancy le? Casú, ach níor cuaún anna gom go dtíana sí. Hello Nancy. Ó tá brónar am bhil go meocht 2 gram head me láh. Ó, hí go se bad ín seo. Chan éidirn tú hen fi láidir na siúá. Ó, sta tam chu sí a tal na deil singelsin. Bhil te a héad ach chuir dís lán do chruid go chaantalart. Well, fa go de bailach chud mar sin. Slán a mar sinna bhrá? Slánsta. Bhí si go jazz casta le Nancy. Slán. Bhil is. Sin is fearhasal ceart. Ce dear an Nancy agus tá se hófu léirigid. Á tá si go jazz ceart go leor. Tá se rá leitan is go bin an tan chéit. Well, nílis gom, beidir gúil se gafa hena hen. Los caiinteann se fe cin go réir me caiintear fáistíí na hána. Ar nach cum faoi sin láta nimá nach beidir gúil se scaranú, gúil se ag ggéar a col scaráil. Well, pe bailach atá leis níl sé cáhhéon áine pósta. Nach chad an túléar an is bailart an Nancy,
Tá bheith an chéad na bhíasí. Sa'n trúan nach ru go gamraí am mhuiin am ag de lads. Agus Abelam a bhari, cén cinneal bara a delach do a chud grúige? Sé an feáil nach raibh mé an. Barla mé sin bheith feice gom. Bhéin fearr freisin nach ru Jack an nach an airad. Dearing go mé crack ionach ag leis an lads ar an siút. Ní creidem gur cail mé éonar bhí sé hart. Bé orm gléich a chur am éigen amaileach lia. Réon nos, tá muid ag tasú ar seachta clog ar margin, so bar dom sa dul a lí. Íhuaid lads. Íhuaid, Barry. Agus ná dénig í on rud nach déanann se. Íhuaid, Barry. Come and stuff sin ásta grúi Dylan an ledín bocht. Mar bhena mé isteach ar báil. Bhíoch le an beol is na mélaí. Sin trúin ar henig mé an sin an scoil níos lúce. A cé é cheappa, go meach Caitrína chomh mór leis go dóga sin na míle bhaith. Céir bhí rá Barry faoi Jack? Ha? Céir bhí geiste gur chail sé ar bhí sé hart? Ó nar lú mé leat ó sé bhí sin seo feicúpla lá nuair a henig méid reis an rank. Níor lú. Calcum, nearna mé dearma dal. Tá gnearna. Cén fána cuairte sin hanalum? Ní chuimna méir. Ní tácht ar bit leis. Mis Denise má chalín bhéit aá sa staid agus na líá tíúirta nuas agus nuair is a débín be sin dintad, féta tú imach leat. Agus an sin ag teach an stáisiún bhí ónseach se do bhanam, nach rá is ag a héon choir se gáil, just tamáin méid timpplaí ar feid trí ceir uair. Ní mé mága. Ach, ní héanam rud is massa. Bhúil mé madra, ag teach do ráis, as an gahar. Warí mé. Oh, no, Vanessa. Ní ra neart am air, just díreach léim sé machchas chu an car. Ach balla chalí nóga. Ar slip sé cuioine. Bhí mission níos meas an amar bhí sé me trína chéile. Bhín drochleintí ar fad. No, tá sé seo heile lá. Come on, ín tú mar an gaiir ar mór chuile láis. No, tá samach. Bhfuil sa líamach. Nuair bhí mé óg, ní ra on bringlódí am má cólaach teicní héine bheith am. No, am sa bheith léomh na fógraí báis ar bloody radio. No, ná ríir líam. Tá mé brainse. Just ní is an céir deile dhéanas mé. Brenna, tín dearmada. Ní fiú bheith smíú ar fiú. Sé go a heascinn suitinis. Céirt. Go siir san árasam agus masáis mór fád a bheith. Leis an ola nu a ceannic mé go deir seachtain? Ja. Is féidir coppla cecht a háirt an faoi masáis therapy. Cai mé tasúigh fáil ící ar na ceachtainna seo. Go le scéal a thul de fáil ící. In kind. Gur amad, ag san iste ní salaní mín tú tá rudín be go bháin eile. Dúir tú go bhéit an imimecht nar bheith an job sin dénta? Bhfuil dúirta an sin chuoine mar na heistréin ar gláánú bháid níiad. Brenna Denise, tú mar scoil amachnacht. Tá ná video als fast mai moet gur. No, tá mar do gá amach. Í ar an dralas. Sna go ddíocht tá weim. Okay, well, mu bor mar sin. No mit bháin. Ca mina ashtrays a chlána. Have you gone in Fianna Fáilte? Oh, gur maigad. So, Raven rud special le ráig, Jack? Tá sé cuimniúir híocht ar eisgur an rún agus ríte cheanna amach san gafe. Ach, nó habaríon daine, ní is ag Bernie fós. Gus ceir the Captain Pussa faoi sin? Conor, níl ruidir bích I dúr mé héanagus Jack. Tá sé hart. Chríoch méid bhada bhain. Ní lánach gábhlíonn. Gábhlín go le. A chaidín sé nó sa tííocht.
ní má an bheith rá. Ach da amsar líam. An níos fearna mar teag duna bhéir seanta go buinte seo agus idir mé héinthain. Ar se rá hásta nar fós me sem míhall. Maigad leit me.